Mi nòmber ta Kelvin i na nòmber di e vastgoedbeheer afdeling di Fundashon Cas Boneriano lo mi presentá e aspektonan tékniko ku lo rigi e e konstrukshonnan aki. Manera Ben a bisa kaba nos ta bai tin nos tin kuater diferente proyekto, nos tin dos sèt di noodwoning, ocho ocho kada un di nan, ocho bou un bou di un dak, manera boso por mira boso por mira tras di nos. E proyekto di noodwoning a kuminsá for na 2005 ku e deseo pa bin ku un sistema ekonómiko pa por tòg akapará e hendenan ku tin mester tin ta den nesesidat. Na promé instante nos a haña nos mes ku diferente challenge pa ku e e konstrukshon di esakinan. Na promé lugá e gastunan ekonómiko di dje ku en prinsipio ta hopi haltu na Boneiru. Anto den esei nos a hasi hopi tarea huntu ku Tony Marchena mes pa yega na un manera, un sistema mas ekonómiko pa konstruí e lugánan aki. Despues di diferente seshon ku nos a sinta huntu nos a yega na un preis aseptabel pa konstrukshon i nos a yega na e e ora ku nos por kuminsá traha eseinan. E da e konstrukshon di e ocho di e dieseis apartementonan aki lo ta bai ta den sistema tradishonal di konstrukshon. E ta voldut kompletamente na e Europese tèknische normanan i e lo bin ku dak di beton. E otro proyektonan ku nos tin ta e renovashon di e buurtcentrum Ambuana i e renovashon di e omheining na di e sportveld na Noord Saliña i omheining di Sentro Orkidia. E dosnan aki nos a entregá tres aannemer, nos a duna nan laga nan entrega e chèns pa nan entregá prijs i di eseinan nos a kis e mihónan. Nos a haña e ora ei nos tin ku sinta ku Julian Construction ku Construcción Monte. Nan e ora ei lo a duna e mihó prijsnan. Lokual mi por bisa pa e partinan tékniko di e renovashon di Noord Saliña di e omheining di e sportveld di Noord Saliña, inderdat e ta den un kondishon no deseabel. I e aspekto mas importante di esaki ta e toegankelijkheid ku nos a sòru pa akinanan. Nos ta bai nos ta bai drecha tur e entradanan prinsipal i nos ta bai krea un entrada nobo ku ta bai brinda un mihó akseso pa públiko en general. Kema di for di kaya nos ta bai drenta nos ta bai trata krea henter un entrada ku bo por pasa di dirèkt drenta e sportveld sin ku mester tin problema ku esei. Pa ku e Sentro Orkidia tambe nos ta bai drecha e nos ta bai drecha e omheining i nan na un di e konan ku nos a mira ku ta un di e problemanan ku ta sòru ku e omheining a bai atras ta e pasada di awa. Anto di e esei nos tin ku bai tene kuenta kuné e ora ei na e konstrukshon na e renovashon di e omheining na Sentro Orkidia. Dus i pa e renovashon di Buurtcentrum Ambuana nos tin diferente aspekto ku nos ta tene kuenta kuné. E aspekto di mas prinsipal ta e toegankelijkheid pa minder validen. Henter e sentro sentro di bario Ambuana lo bay bira toegankelijk pa minder validen despues di e renovashon. E renovashon di buurtcentrum Ambuana ta inkluí e ora ei e sportveld riba su mes ku tur su aksesorionan, e kancha di basket, e e doelnan di di voetbal tambe. E speeltuin ta wòrdu ful renobá, e omheining ta wòrdu ful renobá, e gebou prinsipal ta wòrdu ful renobá. E esaki tur esakinan ta wòrdu faser den diesdos fase pa di e manera ei hasi e sistema un tiki mas aseptabel tambe pa e hendenan ku ta usa e gebou. Dor ku e gebou ta wòrdu ta den uso nos tin nos tin nos ta hasi el un manera ku ku e ta mas aseptabel i mas toegankelijk pa tur hende e ora ei. E proyekto en general a sali manera Ben a bisa den kareda di den kareda di un mion i mi por bisa ku den e ultimo den e ultimo añanan henter di vastgoedbeheer a traha duro riba e proyekto i nos yega na e punto ku nos por kuminsá traha i nos ta satisfecho ku e resultadonan pa ku esei.